Oh. Maduman ako. Ay, sige na. Si tubig mo. Ito naman naka-ready na. Ano ba ka lang? So, kung papadarang kakanon. Ikaw na baga. Yaon na duman. Nasa eh? Ano naman? Sa lamisa. Bago ko pa hinahanap, di mo kaya tigtutukdo. O, ito baga. Ano nga ni, pahiling ko pa sa imo, tinukdo ko na. Siring si kaibahan nindo? Siring si kaibahan, solo-solo man lang kumaride. O, sige nga, maduman. Dawa sa Indian, majuray-juray lang ko. Puro makikipistahan ka na naman, ay. Nakabarabag ka pati. Makikipistahan man na ano. Kwarta kayo ng laman. Ah, may dara ka pang sarong helmet. Sabi mo, solo ka lang ma-rides. Pasigurado ko man lang niyo. Kanya ko lang pati ang nahiling. Ay, violet pati. Si Sa kuya niyo. Ka magamit? Iyo, paano kung magkahurulog ning saro, magkapurutol? Grabe naman rason mo. Rason. Masolo kang rides. Paano man mapuputol niyan sa payo mo? Eh, kung maputol nga ni, ta maduroson, mainiton pa tayong panahon. Hindi, paano kung malay mo, matunaw, mainiton bagang panahon. Grabe naman lugod. Grabe man rason mo. Gagamiton ko nga Solo ride, duwa ang helmet. Solo lang ngani ko. Solo kang payo mo, di ka na umali. Eh, na umali. Kakagasolina ko lang full tank to, tas di mo ko papalion. O, pwede man itong gamiton sa aga. Pwede gamiton sa aga. Ngunyan ngani, ta naka-schedule lang ride ko. Ride nindo. Hindi mo na solo-solo lang, ani ko, duwa lang. Solo ka, duwang helmet, duwang payo mo. Hindi baga. Para ma-joyride kaya, ano na ni solo-solo man lang, ani ko. Ngunyan ka lang pati nakaisip mag-joyride kung suarin man kainitan. Extra ko lang, ani, ni. Extra. Magaw. Extra pa, amutan mo pati ay. Siyempre, masupog man. Kasi isay. Sa sadiri ko, wala. Masupog man gumagamit ako mabata, tas may mga kaparong, di ba? Wow, ini nga ni helmet mo mabata, hindi ka nasusupog, tas iya. Kaya nga, nagdara akong mamot-amot. Mamot-amot. Bako ka kayo magamit. Maduman ako. Di ka umali. Kaya mali, mano ako? Duman ka na duman. Hindi ka Duman ka na duman. Muna niyo. Duman ka na. Kaya niyo.